Kuwi hamzak mata hamzak kha haifano nung ano mokoli mukti sikhi kalai rukha haifano obukha asuk dabi nono bogone hinai taman sukti o hamzak muwa ano nung ani mokoli mukti khiklai rikha nung tebal amaru tukdi ani mokoli mukti khiklai na bagai ano breakup rimani bagai ani no salia hamzak mani lamwo khai sabno dos bernai sabno kaham songnai sabno bahagi tamo hini se sasenai dolso obukha kaisa tongmani nobo no sibai kelangkha haifuna breakup rimani ulo saiman kha nung time pass ni bagui se hamzago hinai ang saiman kha au hamjakna kelai bukha hamjakna bo kelai bukha dei annono belai kheno hamjago hinai sana bo belai kheno kelai haifuna annono mote hinai ani lango phano wakso be maya mote engane hinai angle man sukha ang haikeno kubi langmani bagai hamzak kana hinai engkha nung ano mote haifuna boino mote kheta khai